friend, welcome to another video. Hari ini aku bakal buat the squishy tag. Yeay. So hari ini aku bakal buat the squishy tag di Q&A. Aku janji bakal buat back to school yang nomor 2. Cuman aku lebih kepingin untuk buat squishy tag dulu. So let's get to the squishy yang pertama, atau squishy tag yang pertama, squishy pertama kali adalah this one. Ini animal feed squishy. Ini voice nggak terlalu slow dan nggak enak untuk dipencet, dan ini crack karena ini udah lama. Ini aku pengen cepet aja sih, baterai HP aku habis. Ini agak oke. Untuk squishy yang kedua, squishy tag yang kedua, squishy yang paling jelek ini. Jelek banget. Next, squishy dengan bau yang aneh. Ini squishy homemade, aku ada di videonya. Ini squishy galaxy apa? Ini enggak galaxy sih, cuman aku pengen ngasih nama galaxy cake. Ini galaxy cake aja. Lumayan slow. Ini juga, cuman ini bentuknya juga aneh. So, squishy homemade yang jelek tetapi slow atau lucu ya, maksudnya jelek tapi slow dan lucu, itu squishy-nya itu jelek tapi dia itu bentuknya itu lucu kayak Shopkins dan slow. And untuk tag yang terakhir, squishy yang paling aku sayang walaupun dia crack. Ini mini peach. Ini aku nggak tahu masuk air belum atau enggak, tapi aku suka banget walaupun nggak slow. Warnanya itu kayak blueberry cake gitu loh sih. Dan ini crack, tapi aku suka aja karena ini lembut atau itu kayak cocok, dan aku suka banget untuk nge-squeeze ini karena lembut, enak untuk di-squeeze gitu loh ya. Ini enak banget untuk so ya guys, sampai situ aja videonya. Don't forget to like, subscribe, comment.